Bazeia ba Estatutu Kréditu Uniaun Paun Moris, kada tinan fiskál sei hala'o Asembleia Jerál ba membru sira hotu, ho objetivu atu relata atividade finanseiru ba membru tomak, ho tema Kréditu Uniaun Paun Moris, ita halakon kiak no mukit iha Timor-Leste. Atividade ne'e hala'o iha sábadu ne'e iha salaun 3 de Março Maubai, Comoro, Dili. Kréditu Uniaun Paun Moris nia kompromisu atu garantia katak kréditu ne'ebé fó tenke to'o ba membru sira ne'ebé presiza hodi hakmaan sira-nia moris. Kréditu Uniaun Paun Moris nia kompromisu atu garante katak kréditu ne'ebé fó tenke to'o iha liman sira ne'ebé presiza tebes duni hodi hakmaan sira. La'ós atu sai fali todan ba sira. Maibé kréditu sai nu'udar investimentu ba moris di'ak. Katak bainhira negosiante ida konsege finansiamentu hodi haboot ninia negósiu. Bainhira agrikultór no peskadór ida konsege finansiamentu hodi hadi'a ninia produsaun, no família ida bele selu ninia oan eskola to'o remata. Nune'e mós ba sira ne'ebé moras iha ospitál, nune'e atu bele sira atende sira-nia nesesidade sosioekonómiku sira. Seluk liuhusi CUPM ninia apoiu, katak ita la'ós de'it hakbiit ema ida-ida, maibé sosiedade tomak. Señór Sekretáriu Estadu Kooperativas, ami hatene katak dezenvolvimentu país ida nian depende ba instituisaun sira ne'ebé sólidu no parseria entre setór públiku, privadu no kooperativas. Tan ne'e, ami koloka Kréditu Uniaun Paun Moris ba Exelénsia ninia dispozisaun atu kontribui ho polítikas inkluzaun finanseira, kombate pobreza, halakon hamlaha no estimula empreendedorizmu. Ami hakarak servisu hamutuk ho SEKOOP ne'ebé Sua Exelénsia lidera atu erradika pobreza no kria kampu servisu ne'ebé dignu ba ema hotu sein diskriminasaun. Sekretáriu Estadu Kooperativa nafatin enkoraja timoroan sira ne'ebé mak envolve an iha kooperativa ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Parabéns ba movimentus kooperativa sira hotu-hotu ne'ebé ho inisiativa rasik, hakarak rasik, servisu hamutuk hodi envolve an iha kooperativa. Ida-ne'e mak esperansa boot ba iha timoroan tomak. I liuliu governu para hala'o nia papél hanesan nu'udar fasilitadór, nu'udar regulatór ba kooperativa sira ne'ebé ke eziste iha ita-nia rai-laran. Ne'ebé iha biban ida-ne'e husu ba membrus Paun Moris, enkoraja tan ita-nia maluk sira ne'ebé ke viziñu, iha ne'ebé-ne'ebé tan, para bele envolve an iha kooperativa. Tanba ONU mós deklara, ita hotu hatene katak kooperativa ne'e pilár ida ne'ebé ke importante. I sá tan ne'e ita-nia Konstituisaun mós dehan katak sai pilár ekonomia ida ne'ebé ke importante hamutuk ho pilár sira seluk, públiku no mós privadu, para depois ita bele dezenvolve ita-nia ekonomia, ita-nia rai-laran. Enkuantu Kréditu Uniaun Paun Moris hahú eziste iha loron 22 fulan Novembru tinan 2013, no rejistu ona membru atuál hamutuk 5000.